Genesis chapter 4. פרק ד'. Now the man, he knew Eve, wife of him, והאדם ידע את חווה אשתו, and she conceived, and she bore Cain. And she said, ותהר ותלת את קין ותאמר, I have gotten man with Yahweh. קניתי איש את אדוני. And she did again to bear, ותוסף ללדת brother of him, Abel. את אחיו את האבל. Now he was, Abel, one keeping of sheep, ויהי הבל רועה צאן, and Cain, he was one working of ground. וקין היה עובד אדמה. And he was from end of days. ויהי מקץ ימים, And he brought Cain from fruit of the ground, ויבא קין מפרי האדמה, offering to Yahweh. מנחה לאדוני. And Abel he brought also he from firstborn of flock of him, והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו, and from fat of them. ומחלביהם. And he had regard, Yahweh, to Abel, וישע אדוני אל הבל, and to offering of him, ואל מנחתו, but to Cain, and to offering of him, ואל קין ואל מנחתו, not he had regard. לא שעה. So he was hot, as for Cain, very. וייחר לקין מאוד, And they fell, face of him. ויפלו פניו. And he said, Yahweh, to Cain, ויאמר אדוני אל קין, Why, he is hot, as to you, למה חרה לך, and why they have fallen, face of you, ולמה נפלו פניך, not, if you do well, to lift up, הלא אם תיטיב שאת, and if not, you do well, ואם לא תיטיב, at the door sin crouching, לפתח חטאת רובץ, and to you desire of him, ואליך תשוקתו, but you are to rule over him. ואתה תמשול בו. And he said, Cain to Abel, brother of him, ויאמר קין אל הבל אחיו, and he was, when to be them, in the field. ויהי בהיותם בשדה, And he rose up, Cain, against Abel, brother of him, ויקום קין אל הבל אחיו, and he killed him. ויהרגהו. Then he said, Yahweh, to Cain, ויאמר אדוני אל קין, Where, Abel, brother of you? הבל אחיך. And he said, Not, I know. ויאמר לא ידעתי, One keeping of, brother of me, I? השומר אחי אנוכי. Then he said, What you have done? ויאמר מה עשית, Voice of, blood of, brother of you, כל דמי אחיך crying out to me from the ground, צועקים אלי מן האדמה. and now being cursed you ועתה ארור אתה, from the ground, which she has opened up, mouth of her, מן האדמה אשר פצת את פיה. to receive blood of, brother of you, from hand of you, לקחת את דמי אחיך מידיך. when you work the ground, כי תעבוד את האדמה, not she shall continue to give strength of her to you, לא תוסף תת כוחה לך. one roaming and one wandering you will be on the earth. נע ונד תהיה בארץ. And he said, Cain, to Yahweh, ויאמר קין אל אדוני, Great punishment of me, more than to bear. גדול עווני מן נשוא. Behold, you have driven out me the day from upon face of the ground,
הן גרשת אותי היום מעל פני האדמה, And from face of you I shall be hidden, ומפניך אסתר. and I shall be one roaming and one wandering on the earth, והייתי נע ונד בארץ, and he will be any of one finding me. והיה כל מוצאי He will kill me. יהרגני. Then he said to him, Yahweh, ויאמר לו אדוני, for thus any of one killing of Cain, לכן כל הורג קין sevenfold he shall incur vengeance. שבעתיים יוקם, And he put Yahweh on Cain sign, וישם אדוני לקין אות, to not strike him, any of one finding of him. לבלתי הכות אותו כל מוצאו. Then he went out, Cain, from to presence of Yahweh. ויצא קין מלפני אדוני, And he settled in land of Nod, וישב בארץ נוד, east of Eden. קדמת עדן. And he knew Cain, wife of him, וידע קין את אשתו, and she conceived, and she bore Enoch. ותהר ותלת את חנוך, And he was building city, ויהי בונה עיר, and he called name of the city ויקרא שם העיר, as name of son of him, Enoch. כשם בנו חנוך. And he was born to Enoch, ויוולד לחנוך Irad, את עירד, and Irad he fathered Mehujael, ועירד ילד את מחויאל, and Mehujael he fathered Methushael, ומחויאל ילד את מתושאל, and Methushael he fathered Lamech. ומתושאל ילד את למך. And he took to him Lamech wives, ויקח לו למך שתי נשים, name of the first Ada, שם האחת עדה, and name of the second Zillah. ושם השנית צילה. And she bore Ada, Jabal. ותלת עדה את יבל, He was father of one dwelling of tent and livestock. הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה, And name of brother of him Jubal. ושם אחיו יובל, He was father of הוא היה אבי every of one playing of lyre and pipe. כל תופס כינור ועוגב. And Zillah also she bore Tubal Cain. וצילה גם היא ילדה את תובל קין, One forging of all kinds of, one's implementing of bronze and iron, לוטש כל חורש נחושת וברזל, and sister of Tubal Cain, Naamah. ואחות תובל קין נעמה. And he said Lamech ויאמר למך, to wives of him, Ada and Zillah, לנשיו עדה וצילה, hear, voice of me, שמען קולי, wives of Lamech, נשל למך, hear, word of me. האזנה אמרתי, For man I have killed, for wound of me, כי איש הרגתי לפצעי, and boy, for injury of me. וילד לחבורתי, If sevenfold he is avenged, Cain, כי שבעתיים יוקם קין, then Lamech 70 ולמך 77. And he knew Adam, again, wife of him, וידע אדם עוד את אשתו, and she bore son, and she called name of him Seth, ותלד בן ותקרא את שמו שת, for he has appointed to me, God, seed, another, כי שת לי אלוהים זרע אחר, in place of Abel, for he killed him, Cain, תחת הבל,
כי הרגו קין. And to Seth also he was born, ולשת גם הוא יולד בן, and he called name of him Enosh. ויקרא את שמו אנוש. At that time he was begun to call on name of Yahweh. אז הוחל לקרוא בשם אדוני.